Ju ju bekkunore Jumsudok Times-or toppettun. Ekkan mono dugor barta ba abile sebar barta bego idu dibatte jer. Gorib dukki neyini duk duk manujor hobal. Gondasora Ponchoroton Bamor Ramluson adamot Sridevi Chakmar nekku Siddhanto Chakma. Digol hoyek bojor dhuri rugot buger, hengeda obar jaga nei ar. Nanan jagat boiddo, daktar deganar jereo ejo padol no par tar rukkan. Hosto guri tenga poije udor dar guri sode sot ajare ajar tenga horoj guri daktar, boiddo sigisse gurineo gome susto guri no parilo tar nekkore. Indi tara gorot binne bhat hele belli bhat hingiri hebak, songsar hingiri solibo, hingiri jebo, sei sidi guri padon. Ikkunu tar nekkore sigisse guribar tenga poijer sombol rotbol nei oyotte. Hottoman hosto songmomi odon tarar goror gorbogune. Sette bego idu hojoli gocche Sridevi Chakma tar nekkur rokkan sigisse guribette tarare tenga poije hiju bolabol dibar. Ei pittimit ejo doyalu punyoban manuj agon soi sagor. Sene haror hujiye bolabol dibar monjuk thele ei account number bot bolabol di pariba. Account number bo olode 25063211092681. UCO Bank, Gondachora Branch. IFSC code UCBA0002506. Aro tara gorboloi hoda hobar sele ba rokkanor udol obar sele tarar contact number bo 9366192377. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte Jumsudok Times follow guri ama loge somar puri thago. Patturu turu. Amar osuk oyede ede prai 12 bojor sekken olo, sekken ekkena hom oye ene, ekko boiddo docche de, doctoro daru heye sebede. Te ekkene ole hono jone amare noyo sani, noyo hissu. Ekko tenga poije nei osukkanot. Amare guri, ama ghor barit dego do, heyani. Guro agon tinno. Palibar osukkano, mo ekko osukkano sale no parongor. Hingi salim? Bei lok, bon lok, amar ekkena jiddur paro ekkena sahajjo goccho, 10 tenga paro, 5 tenga paro. Ayo. Hi nang ta nang? Siddhanto Chakma. To nang? Mo nangan Sridevi Chakma.